Ялсенче яланхи пекех шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч. Ҫавӑн пекех ҫул пулманни чӑрмав кӳрет. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнни тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Шупашкара ӑҫтан тата мӗнле нушапа ҫитнӗ? Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Муркаш районӗнчи Ҫармӑҫкассинче пурӑнакансем шыв ҫуккипе нумай ҫул нушаланаҫҫӗ. Ял-йыш ҫак ыйтупа пӗрре мар район администрацине тухнӑ, тӗрлӗ инстанцине ҫитнӗ. Анчах та кӑлӑхах. Ялта пурӑнакан Виталий Хлебков сӑмахӗпе 1976 ҫултах скважина алтнӑ. Башня та лартнӑ, анчах ӑна ӗҫлеттерсе ярайман. Шыв ҫитсе ҫитрӗ, халӑх нушаланса ҫитрӗ. Эп вара ӳркенмесӗр карӑм район администрацине Тимофеев патне. Карӑм та пулать, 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 пурте халӑхпа собрани пек турӗҫ, туса парать тесе паян куна та ҫук. Паян куна. Халь недавно карӑм, мана принимать мар. Паянхи кун сирӗн проектно-сметной документаци кирлӗ заключенисене илсе пӗтерейме-ха. Вара шултӑрах пурӑнмалла пирӗн. Шусӑр пурӑнмалла мар ӗнтӗ, тӑвас пулать, мала ӗҫлес пулать. Мала ӗҫлес пулать. Сирӗн ял поселенинче кӑҫал Юнкӑпуҫӗнче тӑваҫ капитальный ремонт, Кубассинче, сирӗн унта Кубассинче ял... Кубас, вӑтам колонкисем пур, башни пур, а теперь ним те ҫук-ҫке. Ну, сирӗн ялпа хальлӗхе пока хутсене тӑратман. Но вот мана ҫырса панӑ тӑрӑх, сирӗн унта хальлӗхе проектно-сметной документаци кирлӗ енлӗ заключенисенче, кунта пирӗн центр экспертизинче выртать ӗнтӗ. Центр экспертизинчен тухсассӑн вара ӑна ӗнтӗ тума пуҫлатпӑр. Шупашкарта пурӑнакан Дмитрий Краснов та регион ертӳҫи патне шыв ыйтӑвӗпе ҫитнӗ. Богданка микрорайонти 13 ҫуртра канализаци ҫук. Ҫынсем документсем пуҫтарнӑ, проект та хатӗрленӗ, анчах та хальлӗхе ӑна йышӑнман. Ҫак енӗпе Олег Николаев халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа усӑ курма сӗнчӗ. Проектӑн 20-30 процентне тӳлесен ӗҫе хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме май пулӗ, терӗ регион ертӳҫи. Шупашкар районӗнчи Станьялсемпе Етӗрнекассисене ҫул ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Ҫапла нумай ачаллӑ 200 ҫемьене ҫурт-йӗр хӑпартма ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн уй варринче ҫӗр уйӑрса панӑ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ, анчах та ҫул ҫуккипе йӗпе-сапара тата юр хӳсе лартсан ҫитме питӗ чӑрмавлӑ, каласа параҫҫӗ ҫынсем. Ҫурт-йӗр хӑпартма кирлӗ хатӗрсем турттарма та кансӗр. Типӗ ҫанталӑкра кӑна машинпа кӗрсе тухма май пур. Нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесен ҫулӗ пултӑр-ха тесе килтӗмӗр. Тата вӗсем ҫавӑнта строиться тӑвӑнччӑр, кил-ҫурт лартчӑр тесе килтӗмӗр. Тата пирӗн Ядринкасси Ишлей хушшинче ҫул-йӗр тушӑ япӑх. Ҫавӑн пекех ача-пӑчасем пирӗн паянхи куна рейсовый автобуспа ҫӳреҫҫӗ. Тухайма пирӗн ачасем шкулпа ҫывӑх пулсассӑн та, Шупашкар районӗпе ҫывӑх пулсассӑн та, паянхи куна школ автобусӗ пирӗн ачасене турттармасть. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫул-йӗр тивӗҫлӗ мар теҫҫӗ. Тӗрӗслекеме пыракансем вӗҫӗм калаҫҫӗ. Сирӗн ҫул-йӗр тивӗҫлӗ мар пирки сирӗн ачасене автобуспа турттараймастпӑр теҫҫӗ. Ҫемьех ачасем вара ӑҫта ҫӳреҫҫӗ? Пирӗн ачасем вара рейсовый автобуспа ҫӳреҫҫӗ. Укҫа тӳлесе. Да, инҫе каймалла? 6 километр. Олег Николаев сӑмахӗпе ҫулӑн проектпа смета документацийӗ те ҫук. Ҫавӑнпа та ӑна тӑвасси пирки хальлӗхе калаҫма иртерех-ха. Унсӑр пуҫне уй варринче асфальт ҫул сарсан строительство ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра вӑл арканса пӗтме пултарать. Ҫавӑн пекех тӗлпулура Ҫӗнӗ Шупашкарти Иваново микрорайон аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Хулара пурӑнакан Ирина Михайлова сӑмахӗпе пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн офисне тӗпрен юсамалла. Ҫулсем те питӗ япӑх. Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, асӑннӑ сиплев ҫуртне 2023 ҫулта ҫӗнетӗҫ. Ҫул ыйтӑвӗсене вара хула пуҫлӑхӗсемпе татса памалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Андрей Шоклев.